Txoj kev sib hlub yog ib yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb leej tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no. Thaum nkawd ob leeg muaj txoj kev sib hlub, sib nco, sib tshua loj tshaj plaws lawm, yeej yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los txwv tau li. Yog hais tias muaj ib hnub twg ib leeg tau ncaim mus lawm, ntshe tus nyob tom qab yuav nco nco yam tsis muaj hnub ploj mus li. Nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Tub Npis Lis Foom. Hnub no kuv yuav coj peb los mus mloog daim yeeb yaj kiab muaj lub npe hais tias Tsawg tiam los yuav nrhiav kom tau koj. Lub ntuj tsaus nti los nag xauv npo, muaj ib tug poj niam quaj qw thov kev pab nyob rau ntawm ib lub tsev, zoo li nws raug khi txhawm rau ib yam dab tsi. Ib pliag ntawd muaj ib co dab tab tom nkag los ntawm nws, yuav los muab tus poj niam no noj. Tau muaj ib tug txiv neej tawm los pab, thiab nrog cov dab no sib ntaus sib tua, muab cov dab no tua tuag tag nrho. Tus txiv neej no npe hu Yiv Kuam, nws yog phab ej. Nws yog ib tug thawj coj ntawm pab pawg tua dab Xus Yoos Ndas. Pab pawg no tau raug iab liam tias yog neeg ntxeev siab rau lub teb chaws. Huab tais thiaj li tau tso tub rog tuaj muab pab pawg no tua pov tseg, thiab tau tshaj tawm tias yog leej twg tua tau pab pawg no los yog ntes tau pab pawg no coj mus rau huab tais, yuav tau paj tshab yam zoo tshaj plaws. Tom qab uas Yiv Kuam pab tau tus poj niam ntawd lawm, nws tau los noj mov nyob rau hauv ib lub tsev. Cov neeg hauv no tau ua tsaug rau Yiv Kuam qhov uas nws pab tau lawv sawv daws los ntawm cov dab. Tab sis tiag lawm cov neeg no tau muab tshuaj lom rau hauv cov zaub mov, txhawm rau yuav ntes kom tau Yiv Kuam coj mus rau huab tais kom tau nyiaj. Yiv Kuam paub tias nws tab tom pib qaug tshuaj lawm, nws thiaj li siv lub zog tag nrho kom tes taw tawm khiav hauv lub tsev no mus. Yiv Kuam khiav los txog rau hauv ib lub tsev me me nyob rau tom hav zoov, thiab nws tau xab luav mus. Thaum nws pw hauv lub tsev no, nws tau xav txog pom nws tus poj niam thiab nws lub neej yav tag los. Kaj ntug tag kis Yiv Kuam tsim los, nws nyob rau ntawm ib qho chaw uas txawv heev, tig mus ntsia sab twg los pom cov neeg hnav cev roos tsho zoo ib yam thiab mus kev ua ib kab ib kab. Tam sim ntawd muaj ib tug txiv neej tau los txog ntawd, Yiv Kuam thiaj nug nws tias, Thov txim tij laug, no yog qhov twg? Nws thiaj li teb tias, Ua cas koj tsis phem ua luaj? Ua ntej koj yuav tuaj txog ntawm no, koj yuav tsum mus ntxuav koj tus kheej kom huv tso. Koj mloog kom zoo nawb, ntawm no yog lub rooj qho ntuj yav nruab nrab, yog qhov chaw uas cov ntsuj plig los nyob 49 hnub tos mus thawj thiab. Hais yooj yooj yim hais tias koj twb tuag lawm mas me kwv. Nws hais li cas los zoo li Yiv Kuam yeej tsis nkag siab li. Nws thiaj li tau coj Yiv Kuam mus ntsib ib tug Yos Mas Thuj. Txhua txhua leej neeg uas tuag los txog hauv lub rooj qho no muaj ib daim phiaj qhia npe coj ntawm caj dab, tab sis Yiv Kuam tsis muaj. Tus Yos Mas Thuj no thiaj tau nug tias, Koj npe hu li cas thiab tuag hnub twg lawm? Yiv Kuam qhia tas los yeej nrhiav tsis pom npe li. Tib pliag xwb Yiv Kuam tau ntuav ib co dej tawm los thiab ua rau lawv paub hais tias Yiv Kuam tseem tsis tau tuag, yog ib tug neeg ciaj ciaj uas mus tau rau hauv lub rooj qho ntuj no. Vim hais tias cov ntsuj plig uas lawv tuag los rau hauv no lawv ntuav tsis tau. Dhau ntawd Yiv Kuam thiaj tau khiav los txog rau tom ntug kev, pom ib co Yos Mas Thuj Dawb tab tom caij nees los. Tus coj ntawm pab Yos Mas Thuj Dawb no yog Xos Vas. Lawv los hais kom cov ntsuj plig txhua tus khiav mus nkaum, vim sij hawm no muaj dab tab tom caum tuaj muab lawv tua pov tseg thiab txeeb daim phiaj zeb fwj huaj. Cov dab tau caum tuaj txog thiab lawv tau sib ntaus sib tua. Yiv Kuam pom tus Yos Mas Thuj Dawb Xos Vas tab tom yuav raug tua, nws thiaj tau rho nws rab ntaj los mus pab Xos Vas thiab coj Xos Vas khiav. Ob tug coj ntawm cov dab no npe hu Moos Kus thiab Moos Kos. Yav thaum ub tseem muaj txoj sia nyob, Nkawd yog Yiv Kuam ob tug kwv tij ib pab pawg tua dab ua ke. Nkawd paub tias tus pab Xos Vas dim mus yog leej twg lawm lauj. Yiv Kuam thiab Xos Vas nkawd khiav los txog tom hav zoov, vim hais tias Xos Vas muaj lub ntsej muag zoo nkaus li Yoos Vas, uas yog Yiv Kuam tus poj niam thaum ub, tab sis nws tau tuag mus lawm. Yiv Kuam thiaj tau hais rau Xos Vas tias, Yoos Vas, kuv yog Yiv Kuam na, koj puas nco qab kuv lawm? Txawm Yiv Kuam yuav hais li cas los Xos Vas yeej tsis nco qab dab tsi li. Yiv Kuam thiaj tau xav mus rau yav thaum ub, peb thiaj li paub tias Xos Vas yog Yiv Kuam tus poj niam thaum ub, nws raug pej xeem hauv zos iab liam hais tias yog poj dab, lawv thiaj tau tuaj muab nws hlawv nrog rau hlawv nkawd lub tsev, nws thiaj tau tuag mus lawm. Txiav rov qab los rau lub neej pab cub npas, Xos Vas thiaj tau hais rau Yiv Kuam tias nws yog Xus Nis. Xus Nis yog ib tug yos muas thuj uas tsis muaj txoj kev xav thiab tsis muaj txoj kev nco tau txog lub neej yav tag los hlo li. Dhau ntawd Xos Vas thiaj tau coj Yiv Kuam los mus tsau dej pem ib lub pas dej, txhawm rau kom nws tus ntxhiab tsw pawv mus. Hais txog ntawm ob tug coj ntawm cov dab Moos Kus thiab Moos Kaus nkawd tau los qhia rau lawv tus thawj coj tias tus neeg uas pab Xos Vas mus ntawd nws yog Yiv Kuam thiab nws tseem tsis tau tuag. Daim phiaj zeb fwb huaj ntawd nyob ntawm Xos Vas. Qhov no thiaj ua rau peb paub tias cov dab no tau tuaj muab cov yos muas thuj no tua txhawm rau txeeb daim phiaj zeb fwb huaj uas yog tus yawm sij qhib lub qhov ntuj mus rau neeg ntiaj teb. Tom qab Yiv Kuam tsau dej tag, nws thiaj tau los nrhiav Xos Vas tom hav zoov. Nws los ntsib tus poj niam hnav tsho liab muaj lub npe tias His Yau. His Yau nws kuj yog ib tug tub rog ntawm pab pawg tua dab Xus Yoos Des. Nws thiaj tau coj Yiv Kuam mus ntsib ib tug txiv neej laus laus uas yog lawv tus thawj coj ntawm cov dab. Daim nam thiaj tau txiav los mus rau lub neej yav thaum ub. Tom qab uas Yoos Vas tau tag sim neej lawm, Yiv Kuam tu siab heev, nws thiaj tau tuaj quaj nyob rau ntawm ntug dej. Tam sim ntawd pab pawg tua dab Xus Yoos Des thiaj tau tuaj ntsib Yiv Kuam thiab hais tias, koj muaj ob lub qhov muag uas zoo heev, tus neeg uas pom dab yuav tsum yog koj. Peb yog pab pawg tua dab Xus Yoos Des, koj puas xav los nrog peb? Yiv Kuam tau mus kawm tua dab thiab nrog lawv nyob. Tom qab ntawd sij hawm dhau mus, Taij Thaub Npas Xus uas yog tus coj ntawm pab pawg no tau muab rab ntaj tua dab rau Yiv Kuam thiab teeb tsa Yiv Kuam ua tus coj ntawm pab pawg tua dab Xus Yoos Des. Tom qab ntawd, Taij Thaub Npas Xus pom Yiv Kuam nco txog Yoos Vas heev, nws thiaj tau hais rau Yiv Kuam tias, kuv los kuj muaj lub neej ib yam li koj thiab. Lub nplhaib no yog kuv poj niam lub. Kuv poj niam tau raug quab yuam ua dev ua npua, nws thiaj li tau tua nws tus kheej txhawm rau kom kuv zam txim rau nws. Kuv paub tias cov neeg hauv vaj loog huab tais tau sib tuav tswv yim quab yuam kuv poj niam, tab sis kuv yeej ua tsis tau li cas li, kuv tsuas tau nyob saib thiab ntsia xwb. Lub ntuj no yeej tsis muaj txoj kev ncaj ncees hlo li. Cov neeg phem tau zoo, ho cov neeg zoo txom nyem. Hmo no peb pab pawg Xus Yoos Des yuav mus rhuav tshem vaj loog huab tais. Yiv Kuam, los peb mus ua ke. Tom qab nkawd sib tham tas, sij hawm los txog hmo no, Yiv Kuam thiaj tau los cheem thiab hais rau lawv tias, lub sij hawm no tseem tsis tau zoo, yog nej mus yuav ua rau nej txhua leej txhua tus tuag tag. Tab sis lawv tsis mloog Yiv Kuam hais, lawv sawv daws thiaj li tau mus. Tom qab Yiv Kuam caum lawv qab mus pab lawv, lawv twb raug tua tuag tag lawm, tsuas tshuav Taij Thaub Npas Xus ib leeg xwb. Nws thiaj tau mus nrog Taij Thaub Npas Xus nrog cov tub rog hauv vaj loog huab tais sib ntaus sib tua. Taij Thaub Npas Xus thiaj li tau ntaus ua rau Yiv Kuam xab lov thiab tau muab tus nees thauj Yiv Kuam los mus thiaj ua rau Yiv Kuam tseem muaj txoj sia nyob, ho Taij Thaub Npas Xus tau raug cov tub rog tua tuag mus lawm ib yam nkaus li thiab. Daim nam thiaj tau txiav rov qab los rau pab cub npas. Taij Thaub Npas Xus thiaj tau hais rau Yiv Kuam tias, yog kuv tau daim phiaj zeb fwb huaj ntawd, yuav tsis muaj leej twg raug caij tsuj ntxiv lawm. Xos Vas, nws tsis yog koj tus Yoos Vas. Koj kav tsij mus qhia rau nws tias yog tsis xav tuag, kom nqa daim phiaj zeb fwb huaj tuaj rau kuv. Nkawd sib tham tas, Yiv Kuam thiaj tau rov qab los ntsib Xos Vas tom hav zoov. Tom qab ntawd, tus thawj coj dab no tus tub rog hu Yos Vis nws thiaj tau xaj kom Moos Kus thiab Moos Kaus nkawd mus txeeb kom tau daim phiaj zeb ntawm Xus Vas los rau tej thoob npeev xus. Nws yuav siv qhib lub qhov rooj mus rau ntiaj teb rau hmo lub ntuj puv hlis. Hais lus tas xwb, Moos Kaus nkawd ob leeg tau maj nrawm nroos tuaj mus raws tau Yiv Kuas thiab Xus Vas nkawd tom hav zoov. Nkawd thiaj tau hais rau Yiv Kuas tias, Mloog nawj Yiv Kuas, koj tsis kiaum, koj kav tsij thim rov qab, wb tsuas yog xav tau daim phiaj zeb fwj huaj nkaus xwb. Yiv Kuas thiaj tau hais rau nkawd tias, Yog neb yuav tua nws, neb yuav tsum dhau kuv muab ntej tso. Hais lus tas, lawv plaub leeg tau sib ntaus sib tua muaj ceem kawg nkaus. Sib ntaus sib tua ib pliag, Yiv Kuas thiaj tau muab Moos Kaus thiab Moos Kus nkawd ob leeg tua tuag tag nrho. Tom qab ntawd nkawd ob leeg tau los mus txog rau pem ib lub zos, tau pom ib co ntsuj plig uas raug tua tuag pawg lug hauv av. Xus Vas thiaj li siv daim phiaj zeb fwj huaj los cawm sawv daws. Cov txuj ci ntawm daim phiaj zeb ua rau Yiv Kuas tau xab los mus pw rau hauv av. Xus Vas tig los pom, nws thiaj tau cev nws sab tes los plhws rau Yiv Kuas lub hauv pliaj, thiaj ua rau Xus Vas pom txog nws lub neej yav thaum ub thaum nws nyob nrog Yiv Kuas, thiab nws thiaj paub txog hais tias Yiv Kuas hlub nws npaum cas. Tib pliag ntawd cov dab thiaj tau caum tuaj txog. Yiv Kuas tau tsim los, nkawd ob leeg thiaj tau khiav los mus poob rau ib lub zos, yog qhov chaw nyob ntawm cov ntsuj plig lawv los nyob lom zem. Ua ntej lawv yuav mus loj laab lawv txoj kev xav thiab lawv yuav mus yug dua tshiab. Lub zos no yog tus yuav mus thuj ka thawj Xas Mus Xis yog tus tsim los. Tom qab ntawd His Yos thiab Yos Vis nkawd tau coj cov dab ntawd caum tuaj txog rau hauv lub zos no ib yam nkaus. Yiv Kuas thiab Xus Vas nkawd tau nrog cov dab no sib ntaus sib tua. His Yos nyiag hlub Yiv Kuas los ntev lawm, nws tau los thov kom Yiv Kuas tsis txhob mus pab Xus Vas. Tab sis txawm li cas los Yiv Kuas yeej yuav tsum mus pab Xus Vas nkaus xwb, thiaj ua rau nws tu siab heev. Ib pliag xwb nws thiaj li tau yees siv, siv txuj ci los mus nkag rau hauv Xus Vas lub cev, thiab coj Xus Vas lub cev los tua Yiv Kuas. Lub sij hawm uas Yiv Kuas tab tom nrog thawj tub rog Yos Vis sib ntaus sib tua ntawd, Xus Vas thiaj tau nqa nws rab ntaj los. Nws thiaj tau nkag los yuav muab Yiv Kuas tua ib yam nkaus li thiab. Yiv Kuas pom hais tias yog Xus Vas, nws thiaj li tsis ua li cas thiab yeem raug tua. Xus Vas thiaj tau muab nws rab ntaj nkaug Yiv Kuas hauv siab. Tab sis tiag tiag lawm tus neeg uas nyob hauv Xus Vas lub cev no, nws yog His Yos, tus neeg uas ib txwm nyiag hlub Yiv Kuas. Tom qab His Yos pom hais tias Yiv Kuas yeem raug tua los ntawm Xus Vas sab tes, thiaj ua rau nws tu siab heev. Lub sij hawm ntawd thawj tub rog Yos Vis tab tom ya los yuav muab Yiv Kuas nkawd tua. Tus poj niam His Yos thiaj li tau los mus thaiv, thiaj ua rau thawj tub rog His Yos thiab Yos Vis nkawd ob leeg tau tuag tag nrho. Tom qab ntawd, Xus Vas thiaj tau coj Yiv Kuas coj los kho mob rau tom ib lub tsev. Tab sis Yiv Kuas lub qhov nqaij mob ntawd raug sab heev, ua rau Yiv Kuas yeej tsis meej pem thiab yeej tsis hnov li, zoo li Yiv Kuas twb tuag mus lawm. Thiaj ua rau Xus Vas tu siab heev, thiab nws thiaj li quaj kua muag poob ntws si mus ntub rau Yiv Kuas lub cev. Ib pliag ntawd nws thiaj li tau qi muag thov thiab khoov los mus hnia Yiv Kuas. Thiaj ua rau peb paub tias txoj kev sib hlub loj heev. Thaum Xus Vas hnia Yiv Kuas ntawd, nws zoo li ib yam tshuaj uas mus kho tau rau Yiv Kuas lub cev, thiaj ua rau Yiv Kuas tseem muaj txoj sia nyob. Tom qab tus thawj coj dab uas yog tej thaub npas xus, nws paub hais tias nws cov tub rog tau raug Yiv Kuas tua tuag tag lawm, ua rau nws npau taws thiab nws chim heev rau Yiv Kuas, qhov uas Yiv Kuas tsis ua ib yam nws hais, tsis los koom tes nrog nws. Nws thiaj li tau tuaj tom Xus Vas lawv qhov chaw nyob. Xus Vas thiaj tau nrog tus thawj coj dab ntawd sib ntaus sib tua. Ib pliag ntawd, Yiv Kuas thiaj tau tsim los pom. Tus thawj coj dab thiaj tau txhom Xus Vas mus rau tom nws qhov chaw nyob thiab mus rau tom nws lub vaj loog. Yiv Kuas pom li ntawd, nws thiaj li tau mob siab, caij kiag nws tus nees, nqa kiag nws rab ntaj, caum tus dab ntawd tuaj mus pab Xus Vas tom dab lub vaj loog. Hmo no yog hmo lub ntuj puv hlis, tus thawj coj dab ntawd yuav siv daim phiaj zeb uas nyob hauv Xus Vas lub cev los qhib lub qhov rooj ntuj nqis mus rau ntiaj teb. Thaum Yiv Kuas tuaj txog tom txog tom dab lub vaj loog muaj cov dab coob heev, Yiv Kuam tau nrog cov dab no sib ntaus sib tua los mus txog rau saum tus thawj coj dab. Yiv Kuam tau nrog tus thawj coj dab ntawd sib ntaus sib tua. Tiag tiag lawm Yiv Kuam yeej tsis muaj txuj ci thiab yeej ntaus tsis yeej tus thawj coj dab no li. Yiv Kuam thiaj tau siv nws rab ntaj los mus tso tau Xaus Vas saum qhov chaw uas nws raug khi. Yiv Kuam raug tus thawj coj dab no ntaus raug sab heev thiab pw tib pob rau av. Xaus Vas pom hais tias Yiv Kuam raug sab heev, nws thiaj li tau tsuj tom lub pas dej los. Tus thawj coj dab ntawd nws thiaj tau hais rau Xaus Vas hais tias, koj tsuj tom lub pas dej los koj tsis ntshai tsam koj lub cev yaj los? Xaus Vas thiaj hais rau tus dab ntawd hais tias, kuv tsis ntshai, vim hais tias kuv hlub nws heev, kuv txhawj txog nws, kuv yuav los pab nws. Hais li no xwb thiaj ua rau Yiv Kuam muaj zog thiab muaj hwj huam loj los, vim nkawd txoj kev hlub uas ncaj ncees thiab nkawd txoj kev hlub uas loj heev thiaj ua rau Yiv Kuam rov qab muaj zog, thiab nws thiaj sawv rov qab los. Tus thawj coj dab nws thiaj tau ya los thiab Yiv Kuam nkawd ob leeg thiaj li tau sib tim ntaj. Tus thawj coj dab no thiaj li raug Yiv Kuam muab tua tuag lawm. Tab sis Yiv Kuam tau raug ntaus sab heev, nkawd ob leeg tau los zaum nyob rau saum ru tsev. Daim yeeb yaj kiab tsawg tiam los yuav nrhiav kom tau koj, nws tsuas los hais xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej los koom rau peb mloog ua ke, muaj lus ua tsaug ntau.